Biyag ti tao. Kabarbaro manan nga istorya wano episode ti may sagot ita kada kayo. Dito'y drama Biyag ti tao. Ngam sakbay na, welcome back to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Hello man pa kani Christine Lisnang, di Tatabaan Norte to Babinget, kani Angela Kanyenyen from Alicia. Kat itayin tayo nga ro dendanggan ti episode 350. Dito'y drama tayo. Biyag ti tao. Uy, Marlene, asino si kapit video call mo itay? Ni Kaloy, abi. Agar-aram kanya. Ay, di ka basta mamati iti bagaday dya lalaki, friend. Ang mga nupagay-ayaman na kalaang. Apay ayakas tati pa nagsasaumkin ni Kaloy, abi. Apay, di mo amo ayang anday mo ng asawa kan anak na? Wen, amok dayta, abi. Saan damot ka no ang nagkasar? Kan basol ka no di babae no apay ang nagsinada. Di mo amo tipod no kadagitang ibagbaga na. Basta ganad ka, tani. Kasla saan na mapagtalkan day dya akaloy. Ang mga nulukun na kantulaang. Saan mat siguro, abi? Di ka madanagan. Tadin tumapasamak dayta. Imawag itay ti sigud nga asawam kaloy. Apay kanungawan ititid mo asustento ti putot mo kankwana. Awan kwartak na nang. Nagsasarunod ti abak ko. Kan ibagayo man iti dayja babae. Tas saan nga umanawag kada kayo. No di na ko maimpanaw ti putot ko. Di siya kuma ti mang suporta. Ngam impanaw naman ngamin. Iso nga suportaran na. Sige, tama pa na kon. Ang mga nururayan nakdagiti babarkada. Kat papanamanan ngay kaloy. Mapan kami ti may sasugalan na nang. Barang makatsamba akon. Tatang, si Mangput kamat gaya man. Wine, Marlene, anak ka. Alam na ito yung ugot ti kamutay. Ta iso ti sidain tayo. Wen tatang, kan naibos gaya man ti bagas tayo. Maudin day to insaang ko. Kasta ka di anak ka. Alam nga ron tinabati abayad ti mais ka. Tay supay lang ti pagpalingkin. Wen tatang. Ay, umawawag manin ni Kaloy. Hello? Hello Marlene, kumusta ka? Mayat-mat, si Kangay. Aping imawag ka. Mailiwak kami ni ti boses mo. Iso may nawagan ka Marlene. Mabaling ka din nga agsarak tayo itong madamdama. Ah? Sa dino ka di ti pagsarakan ta, Kaloy. Agsarak ta dita palengke, inton malpas ti biyahek, Marlene. Katun agin nuray ta ijay. Kumusta ti trabaho ngay naplaya, Marlene? Mayat, abi. Mangrugi akon nga agtrabaho inton bigat. Malaka na saya at nga rodano kasta. Wan. Kat apay di ka pa agawid, Marlene? Adapi uraya. Iso nga umuna kalatnan. Ay, kasta ya. O sige nga rod, umuna akon. Sa dino ti papananta, Kaloy. Mapantamangan ni ti restaurant, Marlene. Ang awan kwartak na ibayad ko iti ka na. Saan ka matanagan? Tas siyak ti bahala keng ka. Agyamanak nga rod, Kaloy. Naimas gayam at talaga ti makan dito'y, Kaloy. Iso anangin mo ti bayad na. Juan Marlene, damong ka di ti mga niti kastoy nga panganan? Wen, pasaray turo-turo lang amin ti pangpanganan likin ni tatang. Kasta ka di? Marlene, kasano ngay? Aklunan na ka din. Nabiit ka pa'y mutlaan nagaram kanya. Apay, di na ka di kayat, Marlene? Pagduha-duhan na ka di pa lang. Saan matakas ta? Ngam kayat ka pa'y ama-am mo anaimbang. Isumot lang ti turong na. Amok akayat nag. Iso asan ka madanagan? Taay ayatin ka launay-unay. Alakat no kasta. Un ang harod. Sung bata kun ti panagayat mo. Oh, yes! Agyawan ak Marlene. Datangar ko na. Wen, Kaloy. Kaloy,
Asino tinakita kababaya kadwam ita ije palengke? Kabarbaro nubiak nanang. Apa ya? Ay na, sigurado ka? Asaan nakapadpada man ng JX mo dayta? Saan? Naidumduma ti ugali day jay babae. Nakita yun nanang. Nasingpot day jay. Rumbang lang, tajakon kayat ti sakit ti ulaw kaloy. Wen nanang. Kumusta nga iti pagtrabaho, Marlene, anak ko? Nasaya at matatang. Naanos ti bus mi. Kan libre pa iti kanin mi. Alake, nagsaya at ano kasta? Wen tatang. Oh, apay anak karubat kayo. Kat nasapa pa'y mat. Masapak, anak ko. Tapno sa anak manin ang maabutan ti tudo ijatalon. Kasta ka di tatang. Alaan nyo nga ro day to'y nabati ang mais. Tamiriendaan yun to ijay garden, tatang. Ay, uwan man nga raw, anak ko. Apay akasla narabyan ka uni ang nagawid idi na minsan, Marlene? Wen abi, tawan nga minen nagluganak. Naimbag tada ni kaloy anak kiluganak. Marlene, agpudno ka man kanyak. Ni kadi kaloy ti inuray mo iji palengke itay malam? Kasla makadlawa ko na. Wen abi, pasensya kan tasaan ko nga imbaga adagos kan ka. No kasta, da kayo ni iti dayja akaloy? Wen abi. Ala, umawawag manin ni kaloy. Hello? Hello Marlene. Apay nga nagbayag mo nga sumbatan ti awag ko. Kwa, medyo busy ak ngamin dito'y trabaho, kaloy. Sorry. Kasta ka di? Mabalingag sa harap tamanin to nadandama? Kwa, ang mga no adupay ngamin ti aramidak dito'y pagtrab-trabahwak. Mabalin ka di nga inton maminsanan? Ito ti kahit ko Marlene. Anya tinapatpatikin ka. Dahil ta trabaho mo no siya kanubyom. Kwa, amangan ngamin no ikatandak iti trabaho. Nobyo nak Marlene. Iso nga naskin lang asyak titong palam. Kaloy, mabalin ka di nga inton malpas lang nga rodan ti trabaho. Sa tanto agsara. Sige nga Rod Marlene. Sukunan ka di takalpasan ti biyahek. Sige, kaloy. Sa dino a lugar daytoy, kaloy. Sa anak a familiar iti daytoy a lugar, Basta sumurot ka kanyak Marlene. Apay, awan ka ti panagtalakmuan niya kanubyom? Damat kit di. Mala, bumaba ka. Agoray ka. Inuman ka di dayta. Wan Marlene, birthday nga min ti barkadak. Makiatindar ta. Pasensya kan, kaloy. Ngampulos asa anak nga umununag iti inuman. Umay kakit din. Di kagdanag. Siyak ti makaamukan ka, Marlene. Uy, Marlene, apay kasla tumaytayab ti panunot mo. Awan, abi. Nabanugak la siguro. Ni, madlaw ama ditirik na ma. Maululawak. Kasla makabakbak ko anak. Anya, ay, tinasayaat. Mabantalangin ni J Clinic. Kuyugan ka, Marlene. Marlene, masikug ka magkayam. Wan nga rod, abi. Asino nga iti ama ti sikug mo? Ni kadi kaloy? Wan, abi. Ay, sus. Apay nga ngayon tulok mo. Jak pagarupan na kastoy ti pagpanag. Kalpasan day ti Arabia pa nagkuyog mikin ni kaloy. Amo ka din ni kaloy ama sikug ka? Jak pa imbagbaga, abi. Ibagam atap no maamuan na. Ay, awagam itan. Tay pakaamong ti kasasaad mo. Apay, anya ti baga Marlene. Masikuga kaloy. Kasi ka ti ama to'y inawat. Anya, sigurado ka kadingas siya.
Maapingay akas na tisungbat mo. Kat si kalaang matinobyok akasin sinarak ko. Alala. Wanin. Katanya nga ron ti pagdanagam no masigog ka. Takdaram ti sikog ko kaloy. Duata ang makisarita kinitatang ko. Day talang gaya. Malawan. Umaya ken tunbigat iti balayo. Urayan dak ijay. Rabiin, ngam awan pa'y tinubyo manakaw. Kura man no umay ita. Wan nga rod tatang. Gamurayan tayo lata. Ang mga numadama pa iti biyahe na. At dala siguro nakataktakan na tatang. Tao po! Umayak man! Ha? Ada magpukpuk kaw alalaki, anak kaw. Ni kaloy dayjay tatang. Napaingay, kasla na bartek Mike. Mabiit lang ang tatang. Inaksabten di tarwar. Anya kameten kaloy. Apay ang nagbartek kang imay dito'y balay mi. Kababain kini tatang. Awan day ta, bayin-bayin ganyak Marlene. Apay at dadagas sa'yo iti day ta. Tinapatag imayak. Tao may ko kasaritan ni tatang mo. Ala, mapantangarudan iti ayan ni tatang. Naimbaga rabiyo, tata. Siyak ni Kaloy. Siyak ti akin putot iti sikog ni Marlene nga anak kiyo. Anya, no kasta, masikog ka Marlene. Wan tatang. Pakawanan da kami ko. No kasta, anya nga iti plano nga ramidan barok. Saan kayo madanagan, tata? Tatakdirak ti putot ko ito na kayo. No kasta nga raw, nasaysaya at no agkasar kayon iti kabiitan na panawan. Umanamong kakadiiti ko na ni tatang ko, kaloy. Kano kasta ti ko nanay. Edi, iso ati matungpal. Iso, ti masurot. Alang nga raw, ibagam kadagiti dadakkel mo tagkalaysa kayon kin ni Marlene nga anak kaw, iti kabiitan a panawan baraw. Wan tata, wan. Ariklado. Nanang, masikugan tinubyak. Kat ko na ti ama na amasapol nga agkasar kamin iti kabitan na panawin. Dayta katikon kunakken kakaloy. Nagaramid ka man iti sakit ti ulo kon. Ay nananang, saan kayo kadi nga agungan? Awan maramidan yun at analpasin ti amin. Sakit ti ulo at talaga ti papay mo. Kahit kaano nga rod ti plano ya pa nagkasar. Isungarod ang mapantay je balay tinubyak. Tapag sasaritaan tayo dayta. No kaano ti kasar. Anya! Kahit isaganaam nga rod dayta tas ikamot tinagaramid iti dayta parikot mo. Diyak ka ba ilan nanang? Masapol kulat tamot at itulong yo. Kundi karit ka nga kasarawang maggayam usaram. Kumusta kan ngay Marlene? Dakkel mo tanda sikog mo? Nasaya at latamat, abi. When tamanumat na bulan. Umandanin ti kasaryo iti nobyom. Nakitam ka din ti ina ni Kaloy? When friend, istrikto ti inana. Ngam awan maaramida. At daditan. Ay kat anusam Anyat amom, ang mga nulangan na laang distrikto ngam kinapuno na. Nasingpet gayam. Sapay la kuma, friend. Apay, sa dino tayan ti asawa Marlene, kanayon nga awan, kat kabulanam itan. Diyak nga rod ang tatang. Saan ko ang makontak? Sapay ang saksakit ang tityan ko. Ang anak agsamatan. Ay na, makapadanag kamot anak ko. Anay ko, Ah, ang sakit man ang tatang. ay, asas, Ang sasaro ng tipan, ang sakit na. alala ka raw, mapantang araw din sa hospital anak ko. Tatang, awan ka di pa ilan ni Kaloy. Awan pa'y mo't anak ko. Nakapas nga ikan, ngumawan pa'y laeng bag. Hello Marlene, kumusta ka friend? Ay, naimbag nga oras yu tata. Ay, basta mo't balasang ko. Agyaman na, friend, na nakapasyar ka.
Saan mo ka di nakita ni Kaloy di Tarwar? Nalabasak mo ti Dayjay Tersena nga gininom. Kadwa na dagiti barkada na. Apay, di na pa'y amu aya naganakkan. Saan pa'y nga ron? Aw-awagak pa'y laidi namin sa nakalman. Ngam saan na sungsungbatan ti cellphone na. Saan ngamin anagaw-awin? Anya? Di na kunaan napatpatag dagiti barkada na ngamda kayong agina. Mas daawak mo iti dayja tao. Paliwawang sa mo dayja anak ya asawaam anak ko. Anya tararamidam ngay. Naganak ka nun dya asawam nga mada ka mulatan dito'y balay kalaw. Masadutak na nang. Gan ka ba ulan na dayjay? At daman ni tatang na akadwa na. Ay na, nagalas ka tikas ta pa nagpampanunot mon, kaloy. Saan ka ngagbalbalew? Mapan ka kidain, tayong kamat kitaan jay putot mo. Ing kapatanggadan di asawam. Inton rabi inton nga mapanak na nang. Maturugak pa'y. Nasakit ti ulo. Aping itaka lang ang Kaloy. Oh, di ka kumamot ka nagungat ah. Tado nga min tinaramid ko. Iso adyak na kaawid. Sana bale. At damod ni tata nga kadwam ditoy. Anya? Kano na ko na ni Abi nga inom tar aramidam idinakita na ka? Ah? San mat ah? Patpatsym tumat amin ama idanon kan ka. Ulbod na jagayim mo. Hello? Hello, Nanang. Adda ka din ni Kaloy dita. Nay, awam mat Marlene. Sana nagawa-awid. Apay, awan di ta aya. Awan nga rod, Nanang. Saan anagaw-awid? Kat awan ka nun min. Kan saan ko pa'y amawagan? Ay kat, jak amuan no sa dino ti ayan na ita. Ang bayam tawagak no madamdama balasang ko. Alaman nga rod, Nanang. Agyaman na. Apay nga itaka lang ang asumangpet, Kaloy. Talaga ka di akas tamlatan iti agnanayon? Saan ka man sumana oh. Kaya't bunsamot ti malipak. Ah. Kabailang nga aramidan ti kasta kanya. Kabailak no di ka pala sumardeng nga sumana oh. Maglablabas kang Kaloy! Nito. Ah! Kaloy! Kasta de rumbenggeng ka bungangerang asawa. Wanawak man langan. Makapawan ka matitigalas! Ala, apay taro pa Marlene. Limitan mat. Kinabilnak ni Kaloy idirabi Abi. Nabartak ngamin. Anya? Kat, amo ni tatang mo tikas tangar aramidan ta asawam kan ka? Saan? Tamangan no ang kinabilda. Ay na, apay ngamin ani kaloy ti kinayat mo. Binagaan ka ngamin idi. Awanan maaramida Abi. Nalpasan ti amin. Nalabas man ti babauik. Ngamsahanan na may subli ti amin. Ay natap no amom. Kabkabilan matlaang ni kaloy ti sigud nga asawa na idi. Isa pinanawan da takas ti ugali na. Abi, Kat, anya ti planom ita. jak pa'y amo. Nonya tinaskan nga aramida kita. Marlene! Aba sa masungsungbadan daw ka, ha? Apay ngagpukpuk kaw kakalaw. Katrabein! Naturugan ni Marlene. Ayan na dagiti aginaktatang. Irwariyo! Nakaturog dan. Anya ti problema? Apay ngagpukpok ka. Apayasan mo sungbatan na gitawag ko kan ka, Adda ka din sa balim, ha? Ha? Di mo amo tilaw-lawat ng Kaloy. Saan apod no ti bagbagam? Pumanaw ka dito'y. Kadi kan agsubsublipay. Ay, sigurado ka di? Akabaylam no, anak Marin. Kabailan mo ti agbyag iti anak ko. Nga uray awan ka. Woo! Iso adi kan ang pakita ka na kami. Marlene, anak ko. Sigurado ka ka din itinagbalin a desisyon mo. Ngay sinamon ta asawam. Wantatang, nasaysaya at nga agsina kami. Takanayon nakmatladang ran.
Amangan ket dinupati ti anak ko ket dangranan. Ala, di ka madanagan. Taginggat ka ba ilang? Tumulong ak. Para iti kasapulan ti apo ka. Agyaman ak tatang. Ne, adawag mo anak ko. Ninanang mat. Hello, Nanang. Hello, Marlene. Ay namay ka dito, Morgue. Natayan tanak ka. Anya, apay. Anyat napasamakan ko na, Nanang. Natake. Anya. Marlene, dua tawanan ang nabalo ka. Awan ka din plano makirelasyon manen? Narigat ti agsao iti patapos ako nada, friend. Diyak kumakayatan. Ngam adamat ngamin agar-aram kanya. Kat kasla magusto ak ti ugali na. Padak metla abalo. Anya? Ne, kita ama friend. Kilati sa mga imbag ti ugali na. Tapno saan ka manen ang mailawan? Narigatan. One friend. Ka-eskwela ak iti high school. Iso ak kabisadok ti ugali na. Nasingpet. Sigodan ang agar-aram kanyak dayjay. Ay, kasta aya. Kat adakan ka, friend. Ubing ka pa'y mat. Kan karbangam ti paayat, kan agayat manen. Marlene, agkasarta ko man. Si no kayat nakon nga ikalay sa Robert. Napanik na kakon ti kinapudnom kanyak. Iso sige. Umanugot ako no kasta ti kayat mo. O sige, pagsasaritaan tayo nga rodan ti panagkasarta, Marlene. Barok, nakadasara ka. Uwan, tatang. Umayon mangan dagiti trabahador. Ay na, danda ni Malpasan tinagdakkel balayo kin ni Marlene. Agyaman ak barok ha. Nakasingsingpet ka una iti anak ko, ken iti apo ko. Patpatgak namin idang agpatpada, tatang. Ay na, baragsakan ak para iti anak ko. Ngamin, mapadasan na lang ang dagragsak. Kan maipatag iti husto. Kinapudno na barok. Kadayon ko nga ikarkararag na iti Diyos. Asapay kuma, tamasarakan ni Marlene ti mangipatagkin kwa na. Iso nga agyamanak, tadimteng kay ti biyag dagiti agina, baraw. Talaga siguro mat anda kami tinaikari para iti tunggal maysa, tatang. No adda panubo kapag daldalanam ita, di kag sarimadeng, tumakder ka kat ituloy mo timagna, tamakadanon kan tulat ta iti lugar, aparakan ka. Alaga gayam di tamanan, tinagpatinggaan, day tapakasaritaan, dito'y drama tayo. Biyag. Di tao. Musical scoring. Eli Palacio. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Thank you manan kada kayo amin. Niya po Diyos timang tarabay iti tunggal maysa.